Hello guys, tuni phat na hi video ihin sem diu chu, contents chom bele hung hi ding ahitan, nidang a toh. Tunia video kahin sem hon chu hile, kipa thu kahin sei got hon ahi na. Henge sei vang chu kasei thei hon poi, hijongle kipana jal a chu keinin jong thei kham kham a kahin sei hon ding ahi in. Na chung cheh uva kipa thu akisei nom in hijongle khat khat na chu akisei jou lou ding jeh a chu hiche video hi mangcha a kahin sei hon ahi in. Maban te ho a jong tua nei support bang uva hi, nei support kit uva, nangho jal a tua jong hi 1000 subscriber kinei ahitan na, inei u ahitan. Maban te ho a jong nei hin support kit uva, nei hin support kit uva ahile, aban jong chu nangho khut na kingam ahi in. Nei hin support jing uvin nang khat le khat kisupport utin, khat le khat kitosot ute ti chu, sei thei lou sasa kahin sei ahi in na. Chule tua hi kaloinu in, aman jong kipa thu neocha jongle asei nom in na. Ama tua hin ama asei nom chu gasei sau te le. Kipa um in nangho jal a 1K subscriber chan kalhung hon tan, maban a jong nei support jing ding uva kahung tao hon ahi e. Enga, kipa thu sei thei hon hijongleng kipana jal a chu hichan a chu kihin sei, isei kham kham chu, hing hijongle ahing in ana gel mai utin, maban te ho a jong keinin jong kathei toh hon, kahin so hon a video jong kahin sem jing hon ding ahi in, akisei bang a chu khat le khat kisupport utin, nanghon jong eihin support jing uvin tia achaina pen a kahin sei hon ahi. Kipa hon e le.